Abathandi bamanqindi baphume ngobuninzi ukuyobukela umlo wokugqibela wentshatsheli yoMzantsi Afrika uXolisani Nomeva Ndongeni esilwa noChumane Thunzi kwibala Jan Smuts kuGompo. UNomeva nonerekhodi lokuphumelela imilo engama-33 ebebhengeze ekuqaleni kwalo nyaka ukuba ubeka phantsi njengombethi manqindi. Le nzalelwane yaseDuncan Village ineminyaka engama-36 ubudala neneminyaka eli-16 isilwa kudidi lwabahlawulwayo ibonakalise amava ayo ngethuba iwisa uThunzi kabini kumjikelo wesibini nakowesibhozo. Le ntshatsheli iphuma izandla ithi ivuyile yakubona inginginya yabantu izokuyibukela kulo mdlalo nekwathi ibingekho lula lo mdlalo. Usuku olunjena kum lenza ndibe nemincili kakhulu because okokuqala bhuti wam, this is history. This is the first time you see a boxer yase-South Africa yenzelwa i-lasting farewell iyeka i-boxing. Iibhoxa ziyanyamalala, ibox ivele kuthiwa ayisalwi, yabo. Namhlanje for the first time uqaliwe kwathiwa uyaphuma kwi-boxing, phuma ngembeko, ungaphumi njengabantu abaninzi, uyeka i-boxing ngendlela enesidima. So ndiyabulela kakhulu and ke obviously umuntu owayeqalayo before everyone ayibone, before everyone abone uba there is something engenzeka apha nango ecam kwabo. Umqeqeshi okhulise uNomeva, uMzamo Chief Njekanye, uyayincoma le ntshatsheli. Whatever had happened, senzekile izinto njengamntana okhulayo like any other person. Unyanisile ilight yami khulele phambi kwam. No, from the first day of his boxing up to the last day of his boxing, that is today. You know, that's what I can say. Even I'm proud boy, because I know that Chief was Chief also because of him at the very same time. Komnye umlo obuqhubeka nobungobuntshatsheli bodidi lwe-WBC kwicandelo labasetyhini, uSheraldine Fontaine waseMzantsi Afrika umbethe wambhulela amasaku aliZimbewe waseZambia. UFontaine uthi ebezilolonga kunye noNomeva. Lo mdlalo ubulula kakhulu kum because bendilungiselele ngandlela zonke, uzile ngandlela zonke ezengazo but besizilungiselele, so sibuyile nowina kanjani. Njengoba ke uyenye inzalelwane ezalapha eMpuma Koloni, uNomeva ulwa umlo wokugqibela kwakhe. Ingaba inayo impact into yoba ooNomeva babe kanti badlale lo mdlalo wamanqindi phambi kwakho? Yabona into yokuqala kwauba ndidlale kwitournament edlala uNomeva, that means a lot kum necareer yam. I've been training noNomeva okoko benditrayina naye kulena ntuka kule preparation bendikuyo besitrayina sobabini. UNomeva uthi nangona ethathe umhlala-phantsi njengembethi manqindi uza kuqhubeka athathe inxaxheba kwezamanqindi ngokulolonga imbethi manqindi ezisakhulayo, ukwathi izwi lakhe liza kuqhubeka nokuvakala kwimidlalo yamanqindi njengomsasazi wamanqindi. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguNdumiso Nonakasa, uGompo.